Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ July ha pa 1 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 34 ka naˉ 4. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 34 ka naˉ 4. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇmiˬ chi ve lehˬ, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ oˇ kaˬ lo loꞈ-e tcuh laˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'a mawˬ ve ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ bvuhꞈ jaw ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve le. Kaˇ jaw ve, mawˬ jaw ve hk'e maˇ heˆ. Mawˬ jaw ve kaꞈ, hpu jaw ve hk'e maˇ heˆ. Shu k'oˆ kawˇ ceh kaˇ jaw ve, haꞈ ve, chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ g'a hpuˇ g'a hkanˍ-oˬ vaˬ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ nyi ma diˬ maˇ naˍ k'a taˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve yoˬ. Hpuˇ jaw ve, mawˬ jaw ve experience ve ประสบการณ์ chi ve lehˬ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpuˇ jaw ve, mawˬ jaw ve teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ leh awˬ bon g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve ceh, shiˍ ve ceh hpehꞈ leh awˬ to maˇ g'a hpuˇ jaw k'o, oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon hk'a biˇ piˇ maˇ g'a. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ to pui loꞈ-e g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, nawˬ aꞈ maˇ g'a kaꞈ mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a kaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chaw g'uˇ hkawˇ chi hk'e ve, baˆ law g'uiˬ law hkawˇ hk'e ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ taˇ suh. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve ceh maˇ heˆ. Awˬ to pui kaꞈ awˬ bon g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo awˉ lawˉ peu teˇ taw tiˉ k'o, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve ceh hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ awˬ hoˉ te leh anˇ tuˬ 10 ceuˬ htaꞈ te maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ gaˬ leh k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve awˬ yanˇ, Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ laꞈ hk'aw lo g'a luˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh leh, Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o, moˍ diˬ sheh k'ai ve mvuhˇ hpeuꞈ k'o, aˬ miˍ hkuiˉ dawˇ te leh sheh k'ai piˇ ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ gaˬ k'o, haˉ hpawˇ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la tcuh piˇ ve, shaˍ meuꞈ a laˇ k'o, kanˉ kuˬ teˇ hpaˍ peu piˇ ve, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Hkaoˍmonˇ meuꞈ k'o kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˍnaˆ hkaoˍmonˇ shiˍ ce la ve, teˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha sheh k'ai piˇ ve hk'a shuˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ paˇ awˬ gaˬ awˬ teˇ pawˆ lehˬ loꞈ-e ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw, chaw jaˆ 12 g'aˇ htaꞈ peu leh ca jaˆ nyi tcuh ve yoˬ. 40 nyi jaˆ nyi-a leh k'awꞈ k'awꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ ca bawˆ yuˬ tuˬ k'oˆ leh, awˬ nu ve 10 g'aˇ lehˬ maˇ hpehꞈ taˍ. Yawˇ hui lehˬ uiˍ jaˇ, Aˍnaˍ kaˆ chaw chi uiˍ jaˇ, ngaˬ hui lehˬ yawˇ g'uˇ suhˍ paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ beˬ hpfuhˆ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ hk'anˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la taˍ ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ kaꞈ gaˬ tuˬ maˇ heˆ chi aꞈ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui g'a mawˬ-a ve ceh yoˬ, nawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la taˍ ve 20 hk'awꞈ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Heh puiˉ hk'aw lo ceh suh baˬ tcuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ-e ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve ceh maˇ g'a loꞈ-e taˍ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Bon maˍ liꞈ 34 ka nehˉ 4 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ htaꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ ma daꞈ ve, Moˉseˍ htaꞈ maˇ loꞈ-e tcuh. Moˉseˍ awˬ Eˇjiˇtuꞈ lo paw la ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ maˇ g'a loꞈ-e tcuh mawˬ tcuh-a ve ceh, G'uiˬsha maw piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh g'a mawˬ-a ve ceh, Moˉseˍ kaꞈ maˇ g'a loꞈ-e, mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ taˍ ve. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw hui caw hoˆ taˍ ve pa taw, meuꞈ ku kaˆ ku hpehꞈ la ve chi pa taw, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, jawˇmawˇ kaꞈ Eˇliˇshehˇ htaꞈ ca k'awꞈ kuˬ tcuh ve teˇ yanˇ, shawˉ pawˍ naꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'oˆ leh, nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve le, g'a hawˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hpehꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve le. Eˇliˇshehˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ htaꞈ na ceˬ, shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, choꞈ shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caꞈ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ nawˬ g'a hawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw shehˍ hpaˇ lehˬ, hk'e ca hpehꞈ la maˇ g'a, ca hpehꞈ la g'a tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi beuꞈ laꞈ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ lawˬ ve kaꞈ, oˇ hk'e ca hpehꞈ la maˇ g'a, g'a tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a caˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Maˇ hpehꞈ g'a taˍ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ chaw, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve htaꞈ mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ taˍ ve, maˇ g'a caˇ taˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo, hk'aw jaˇ chiˆ jaˇ ve aˬ miˍ bvuhˬ bvuhˬ hk'aw chehˇ taˍ ve sha hteˇ lonˉ chi, chiˇ taˆ leh nyi-a htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ g'a mawˬ ve, Laˍzaˍruˆ htaꞈ g'a mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw leh mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ-e taˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ taˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ daꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ taˍ ve maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ g'a teꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ kaꞈ nawˬ haꞈ ve ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ-oˬ k'oˆ ve, nyi hk'aˇ taˇ suh sheˍ. Mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve ceh tiˉ nyi hk'aˇ taˇ suh. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ mehˆ shiˍ ceh mawˬ ve maˇ heˆ, awˬ to pui kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ caˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha te g'a ve yoˬ, G'uiˬsha te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ k'o g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ hk'e le, G'uiˬsha hpawˇ lo nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ loˍ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi maˇ maˇ tawˆ la ve nyi, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ-e taˍ ve, mawˬ taˍ ve hk'a shuˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a taˍ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ hk'e le G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh vawˆ chiˇ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ g'a teh. Moˉseˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ loꞈ-e tcuh ve le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, aˬ htoꞈ ma maˇ na ve le. Awˬ lawn pawˆ teˇ pawˆ haˉ hpawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la htaˇ, haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ chehˇ tuˬ ve nawˬ dawˆ piˇ-a tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw dawˆ piˇ-a leh tawˆ la ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ haˉ hpawˇ htaꞈ k'awꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ tawˆ la tcuh htaˇ, haˉ hpawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ-a ngaˬ chehˇ taˍ ve tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Moˉseˍ chi awˬ lawn pawˆ teˇ pawˆ dawˆ jaw ve pa taw G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ-a k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na. Yawˇ te jaw ve, yawˇ dawˆ jaw ve hk'e dawˆ ve yoˬ. Dawˆ tawˆ tiˉ k'o tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ ve, na yuˬ puiˉ jaˇ ve chaw kaꞈ teˇ pawehˇ te yaꞈ kaꞈ maˇ g'a law le. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ k'o k'oˆ-a ve hk'e hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ hk'e te caˇ hpehꞈ g'a-oˬ. Choꞈ shiˍ teˇ hpaˍ, caꞈ hk'a teˇ hpaˍ g'a hawˉ caˇ-oˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te caˇ hpehꞈ g'a-oˬ, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh shawˉ pawˍ caˬ yeˬ yeˬ la leh awˬ shiˍ meh tuˬ g'a guiˬ jawˬ tuˬ hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. G'uiˬsha ve tawˇ, G'uiˬsha k'oˆ-a ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ k'oˆ le. G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ htaꞈ na sheˍ k'oˆ ve law, awˬ hkuiˉ peuˬ Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve a. G'uiˬsha k'oˆ-a ve tawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ k'oˆ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon htaꞈ mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ taˉ tuˬ yoˬ. G'a hkanˍ caˇ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55, 11 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ yawˇ geh tawˆ-e k'o, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ yawˇ geh maˇ k'awꞈ k'awꞈ la ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la-oˬ k'oˆ lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ngaˬ hui geh G'uiˬsha yawˇ geh maˇ k'awꞈ la. Ngaˬ hui geh kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'o hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ mehˆ shiˍ nyi leh g'a mawˬ ve chaw ceh taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to pui loꞈ-e gaˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e tuˬ ve paw sha tuˬ ve maˇ loˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ ve maˇ loˍ. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ loˍ. Teˇ maˬ tiˉ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, Yoˇhanˬ liꞈ 14:6 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo loꞈ e maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw k'o, paw sha ve chaw, haˍ g'awˇ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, maˇ cawˬ ve chaw, chaw hpu chaw naˆ chaw shi maˇ fuiˍ maˇ pehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ jawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ leh g'aˇ va. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ shaˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e te nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ shiˍ ve, kaˇ jaw ve, mawˬ jaw ve ceh maˇ heˆ. Awˬ to pui kaꞈ gaˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu guiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve hk'a biˉ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, mehˆ shiˍ ceh mawˬ ve maˇ hpehꞈ. Awˬ to pui kaꞈ gaˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a jawehˬ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ hk'a dawꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ shinˉ nyi hk'e shawˍ leh bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ htaꞈ shinˉ nyi shawˍ ve pa taw, shawˉ pawˍ awˬ pon g'a gu g'a heh tuˬ ve, bon kanˉ teˇ hpaˍ k'o bon hkawˇ shiˉ hkawˇ gu ve, chi cawˬ yaˇ bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'o shinˉ nyi awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a gu kaꞈ, shawˉ pawˍ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yuˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve ceˇ caˬ hu ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ cuˇ leh nyi ma luˬ shuˍ shaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le hk'a gaˬ loˍ chehˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ ve awˬ kaˬ hk'aw lo maˇ g'a te yaꞈ tuˬ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw yaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpanˍ daꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ lawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ Yeˍsuˆ awˬ pa ve chehˇ laˇ, miˬguiˬ kaꞈ te tuˬ htaꞈ nawˬ te chehˇ htaˇ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw shu nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ shu mawˬ tuˬ laˇ, nawˬ hk'aw hk'e shu mawˬ hpehꞈ laˇ, nawˬ hk'aw hk'e shu mawˬ hpehꞈ laˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ ve awˬ hk'aw yawˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ te chehˇ laˇ. Shu nawˬ hk'aw hk'e htaꞈ mawˬ tuˬ laˇ. Yeˍsuˆ ha